Gara-gara kau ni lah, eh. Bude, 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 palamu itu bude, kupecahkan pala kau, kau juga kupecahkan. Iya, Dek. No, anu lagi, no. Aku butuh duit, Abang. Aku mau beli HP. HP ku jadul kali. Aku mau ikut arisan. Batak cantik. Yo wes, pakai handphone ini aja, Dek. Sejak kapan HP-mu bagus sekali ini? Kupakai ya. Nggak usah punya HP kau. Kau belum selesai urusan dengan aku, ya? Bang, HP ini udah jelek kali pula kayak muka kau, terus juga lembut. Suka aku. Mangkonyo pake ini nah, paket Freedom Internet dari IM3 Ooredoo. Kuota full 24 jam, idak dibagi-bagi. Ado fitur pulsa save, walaupun internetnyo sudah habis, pulsanyo dak bakal kepotong. Ini HP Bude. Iya. Kau serviskan sampai betul. Sini dulu HP kau. Mau lihat dulu aku. Nah, ini sekarang HP Bude. Cocok. Gara-gara kau, no, oh, kusikat kau. Maaf, Mo. Mo, aku ni bos kau, Mo.